Bilta Tepi APSRC asong tum rong kora patu aklam lo mass joining lapen 6 idol awareness program amai kang nipon 17 nong soceng nenta konsensi ke palo rong kora patu aklam long APSRC mass joining amai lapen 6 idol awareness program amai kang nipon Bangso amai long BJP Kongres Independen penamina mena asong COC APSRC long don pli ke brasir kep ahem tu natum cepok dun Bangso amai long APSRC Central amai pu JI Gatal Bikraman se kursing timung Samson Teron Rajan timung lapen women wing lapen APSRC long claim bang pu claim bang piatu cetong dun si mai RDP dun Lapen lapu ke dam time si election ho cepate dun ex candidate men sing phangcho pendang long ladak soceng nenta CC committee pendang long ladak ong dung arara tun che tong dun si mesen alam the che than chimon pon lapen jase me ladak sik si dur along ko anaja kong kidu kavi kang tang ma la so putak samai mesen alam the che than pon lapen lapu non caroling bom rolling BJP sol kalatum ko ang si ke claim ke dam ke chok mo ke chok che mai hu alam the che than chimon pon Lapen lapu APSRC amai pu JI Qatar kaning je pon ke soceng nenta romo verong kura arlo ke ka develop ke afia lam lo lapu romo we block ning kan kre Phonagon district jakala mandalong pon de vita non pu anta kar biang long jevan de ke pute ko an kar biang long autonomous council atum abja kong do lapen ke the kere do lopusi arbok pon Lanjut kali si soceng nenta long atok anu toar kabe kijuna lang pichi tami atangka chodet pen e bank claim choteti la hendo ma KAC atum a development lo ma puta pachini pon la si non pen ke APSRC asong pen soceng nenta long akesung ke boy kedo ana long tami nang chesong non tebji la pen nang aldap non tepo pusi soceng nenta ararapan asap ta ningche pe biri pusi soceng nenta ararapan pachini pon News report Kajirong A Kalbi Live Ni tum dak rongagora puloyo kora erang along ni tum pini PHLC pen meeting dolo mass joining la pendak don plikebra sirkep adon atum PHLC along pini nang cerap dun lo la pen BJP pen sikeong la pen Congress pen do net pini na join du Tante sarla romo we block arji dingkloi pen ha jokhala banda Nagon district long pondela sopathak non puta dak karbing long romo we long chiban we la sopathak pilo nang lihin pen pui neli ge puja bangela ke ladak rong mong we sor kado we ta hedi elitum thur pak nahi lake public petition piserak nahi la bangke nelitum aphan nang than thedet ke dilai hoela mane bangso dim bang net ka we joksi hadak ponder lo pusi ning 2000 mane ningkan trip hone dolobon hadak ke dopon kali development polite net kave polite net pe donang ji pusi alang litum kan ningye nahi le net ave pomat kat rong lete lage development ke kaita ave det poke la pulote lage pachu be lage kan ye thabalam lo lage ilitum lage kroidu nang ni la salam ke net kave pochadak pondet po bangai lage kroidu nang ni lage so cheng den ta rat tum phan ni ki pikang tum ge la hello ilitum che lardu nang po ka che lar nang ji kama tha ta che lar nang ji non ke BJP a flag si tar krei la so BJP a flag ke la ke long ri kep ka cho jor a flag lagi la pen long ri kep ka cho jor la pen ke hala ke che tom phan patta ki pivaret ke che tom phan voring over sai ki pivaret la bangso a contract ki pivaret ke che tom phan aron repensi ki pi tribal domansi ki pichot nahi teta ke che dom ban pivre labang so a flek lagi halabang so ang thek lagi lesi labang so a flek abang ke no matching sek lap nahi nilgi putikang kachoning ri tekang abang ke cholo sa